Federasaun Motór Siklizmu Timor-Leste organiza eventu Road Race iha Tasitolu, hodi komemora loron FALINTIL ba dala 48. Atividade Road Race ne'e realiza iha lokál Tasitolu durante loron tolu, sesta-feira to'o loron domingu fulan ne'e. Vise-Prezidente FMCTL, Helder Vieira informa, pembalap sira ne'ebé partisipa iha eventu ne'e tenke utiliza kapasete, uza farda, tenke wear pack ba road race nian, inklui sapatu kompleta ho luvas. No kuaze partisipante sira uza hotu ekipamentu hirak ne'ebé mensiona ona hodi tuir road race ne'e. Aleinde ne'e, Helder Vieira mós husu ba joven sira ne'ebé gosta halo balapan iha estrada, di'ak liu mai partisipa iha eventu hanesan ne'e, hatudu nakar motór iha road race ne'e. Tuir nia, balapan loron dahuluk ne'e hanesan barak kualifikasaun katak sira halai hale'u dala haat de'it para bele foti pozisaun ba loron daruak nian. Sé mak forma iha liña ida, rua no tolu, nune'e iha loron daruak ne'e halo ona selesaun ba sira-nia scores. Ba lugar dahuluk, hetan scores ka poin 25, daruak hetan 22, no lugar datoluk sei hetan poin 20. Depois nune'e de'it to'o finál iha domingu loron 20 fulan Agostu ne'e. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.